sportlased on ahned. Ja kui sa lähed kuldmedali järgi ja sa saad hõbeda või pronksi, siis midagi seal rõõmustada ei ole. Mu kõik see auahnus ja tulemused on käinud ikkagi samhaaval. Mingil väga konkreetsel etapil tekis unistus pääseda elus korra vähemalt tiitlivõistlusele ja ma arvan, et minu kõige suurem unistus, sportlik unistus on ikkagi pääseda olümpiamängudele. Paraku 92. aasta Tallinna lennujaamas mul oli unistus täidetud ja sellepärast võib-olla läks ka mingil määral, mitte ainult sellepärast, aga läks esimesed olümpiamängud aia taha. Esimene medal on Stockholmi sise-Euroopa meistrivõistluste medal 96. aastal, kui ma enne võistlust ütlesin, et ma olen kulla järgi, kuigi mul ei olnud ühtegi medalit veel. Et see tuli läbi raskuste tuli, aga vähemalt ära ta tuli. Teine on kindlasti Budapesti Euroopa meistrivõistlust 98. aastal, kus ma tegin hästi hea hooaja ja panin iile punkti. Ja loomulikult Sydney olümpiamängude kuld, et selleks ma olin ju valmistanud juba 8 aastat. Nii nagu me kõik teame, et olümpiamängudel võistlemine on oluliselt teist karva kui tavalistel tiitlivõistlustel, Euroopa meistrivõistlustel, maailma meistrivõistlustel. Nii et see kindlasti kaalub kõige rohkem üle need kõik teised medalid. Kõige rohkem mulle jääb meelde see, et kui ma seisin seal pedestali peal, siis hümni mängimise ajal ma ütlesin, et kõik otsust, mis ma olen nagu teilt, on lõppkokkuvõttes ikkagi õiged olnud. Nii et sa spordikarjääris on, sa otsid endale erinevaid teid, sa muudad treenereid, sa muudad treeningssüsteemi, sa mingil määral ikkagi kõhkled, kas see on õige tee või mitte, aga lõpuks, kui sulle see kuldmedal kaela pannakse, siis sa tead, et oli, mis oli, kui palju ka sinu tegevust mõnda inimest võis ka vihastada või ka konfliktiga tekitada, siis summa summarum sa oled kõik asjad õigesti teinud. Ma arvan, et eelkõige peab järjepidev olema. Et spordis, ma arvan, number üks on ikkagi rutiinitaluvus. Et sa pead ikkagi rutiinitaluma 360 päeva järjest ja niimoodi 10 aastat vähemalt. Lähed trenni ja teed seda, mida teile tegid ja mis üldse välja ei tulnud. Täna pead jälle tegema ja välja ei tulnud. Pead homme jälle tegema ja nii kaua teed, kuni lõpuks medali kaela saad. Et kui sul see on olemas, siis on juba üks väike samm on tehtud. Ja loomulikult ega paha ei teeks, kui sa oled natuke andekas ka ja füüsiliselt ja koordinatsioonilt võimekas. Ma loodan vähemalt, et see minu need medalid ja karikad on olnud selline motivatsioon või impuls ennast ka proovile panna.